Vyekima manchomo tegareli. Asante sana byamano sana ase valia mumbu atetema mbiabono na boigo valia mure ase YouTube channel ya Omoiberania James Gichana team diaspora abantu bali mure chisemo chia bali chisemo chia America, chisemo chia Britain, chisemo chia Dubai ando sialia subwatirige safe mkurwa isiko ya Kenya na especially bali murasi YouTube channel ya Omoiberania James Gichana. Karibu sana. Genda gabwa se YouTube channel ya Omoiberania James Gichana subscribe waro arafu ntigere message ya waro akatuganda tekona ko usini wa asinjire ngabune yige mambi ya bona. Karibu sana. So emambi ya lero igonta getego kuhira somugano nomugano uyo musubati naro kurukwanga Joyce so de kurukwanga Joyce kurwa liye chisemo chimenwa musubati yoda ikorora na bandi create message akantenga kora nchomu Iberania kindly share with us omugano uyo ore asikitabu ya First Kings chapter number 21 aya mugotirimboka na inchekero na igwe request ngabune yo kurwa se omotegari omokungu n'umusubati Joyce manyitega ro omotegari omokungu sana ibona inchirende wika I have to honor. Yes, so ndado kwire ya maso mugano yo ora sigitabu ya Second Kings ya First Kings so aba rutin tangani emerongibene yemo ne chingecha yemo wika emerongibene kiandagabo chingagichigo twanchira. So inki ngokwanire mambi yabona igo twasoma mambi kifungo kya kwana bya na ndi eBiblia ma watebya nga asichise cyawo cyonsi ipi tiganya saya aruane. Let God fight. Nya saya tigaruane God will fight for you. You only need to be silent. The Lord will fight for you and you have only to be silent. Yes, ne tabugirikia okunganya nere yadutebinjire ngubune yigo ekero Nyasaye agotiya abana ba Isiraeli wetera somosombo yo kurukumusa agotebinga tiya abana ba Isiraeli bakoreiga batebye sigi mbali kurwana tigabagitini ne bakirikiri Nyasaye barwanire sigi igento yoga bagokora bakire yani ngo jinga kichinde kisegi nchiro omonto tanyale kurwana sigi egento yugo takiro akore no gukira okire Nyasaye kurwanire sigi yawo tawigia okunganya ikominanye. Yes, okunganya 14 nga yame watebanga omonene nabaruanirire na inwe mukirikiri omonene nabaruanirire na inwe mukirikiri. The Lord will fight for you and you have only to be silent. You only need to be silent. Kira takonya kurwana kisegi chinde chota likonyara yakora to chinyara. Aikira Nyasaye chisegi ichi. Tomana konyoranga chinga kichinge gotogwa kiriogi wostwa tema kwekora ngani turaba manyika saidi. Tutade kurwana segi wetani Nyasaye. Nere gawa tebanga inukira njitiga mduane segi. Segi cheino ntigere njirwane. Poni seginjiro tuirire ni bagatore kumutigire Nyasaye wane bona tuarwana tuabu. Na kiomo telio ndago tebanga umepigana vita seginjiro kwa rwani chita dichiao ndio maana umeshindwa ako rukweri kikibogo chingakiji tuanjira ni tonyoro tero. So asikitabu kiga kimusubati oyo Joyce kurwaria emenwa
omogano twasomire amatuko amaiga na ase eng'encho aruete ogosaba kwaye bene naende ng'anchire torigeria omogano oyo egekogera na omogano twasomire nyonde chingaki iga twarenge abake ogasoma ekero kwarenge saba school kwarenge Sunday school kwarenge ekero ogokina omogano oyo na omogano osomete buya mono lakini igo ntagete toriorigereria naende ekero twayorigereirie torore ng'a ngento gikeria twagosoma korwa ororo naende kero kende maete tokomanya maybe Nyasaye ogokwanire mambia bono matiga ginchiro Nyasaye ogokwana amo na abanto baye ase chinchera ao lakini ntete ngotebiga ekero Nyasaye ochi korwana esegi yaye ekero Nyasaye akorwana esegi yaye ere Nyasaye gagwakana egesiumba naende tari gwakana buna mwanyabanto iki Nyasaye gokire ekeroro zaidi mwanyabanto nabaratema aria ase agoikara lakini eki Nyasaye ekero kio ekero egekong'u gekogera ere Nyasaye ere agateba ng'a nere okorwanera abanto baye aya omogano togosoma na omogano bwa omongwana ore okorokwa ng'a Naboth. Yes, Naboth. Omongwana oyo ntomaete buya mono what happened buna abwate egeticha eke omogaka gete omogambi akagetaka omogambi oyo gabwate chinguru igabwate okobua kende gionsi keria yatagete nabare gokeira lakini bono igacha gaika iga ng'omwamato oye ogorokwa ng'a Naboth rende nabwate omogondo iga na omogambi oyo iganyotagete lakini ekero achi komoboria Naboth agakana agateba ng'a oborumo bwa esokoro yati nkoni tokomenya konyora ng'a omonto oyo gabwate principles chiarenge chia igoro mono banto bande mbaro bakoba swayed bakogorwa bwango ng'a gicha omogambi akwana kende gionsi keria giakwana eki nakio ng'a nonye egento eke kere ng'a nogochi gosaria ebinto biria bia kare maete enchera nere abanto bamenyete iga chingaki echi ebinto mbiro abanto bare koregard values chiabo Naboth garenge omonto obwate values chiarenge chia igoro mono gamba eyemo tarenge omonto ore konia omwando bwa echisokoro are gokana agateba ng'a nochi obe omogambi binto mbiro ntakoe gekogera ebinto bigonyarekana kibono nkonyora tore omosubati oyomo echaracter ya omosubati oyomo chicharacter chire iga ani isato character entang'ani na eya Naboth omonto orenge straight forward otarenge gocompromise otatagete gotegerera binto ing'a nonye ng'a na omogambi otebire egento kiare goaffect omwando abanto mbaro baonetie amaremo ya echisokoro baonetie amaremo kabisa bakagenda bagachi kogora chipigipigi abande bakagora bakagenda bagachi konywera amaru lakini Naboth agakana omonto onde ogocha iga okorokwa ng'a Ahab gagocha gare omogambi bwate chinguru lakini gagambeire omong'ina oyo okorokwa Jezebel omong'ina oyo iga abwate garenge omokora ere gamenyerete ase obokora obonge na obong'ainereria naende ngwanto tori korigereria mambia bono ekero abu ntomanyete echaracter yaye gegocha buna omogambi obwate chinguru obwate serikali ore commander in chief lakini otari gotumia chinguru chiaye boronge ngaki nero Nyasaye akoete naye chinguru na responsibilities ase ekenyoro akoete buna obochairman iga abwo asore naende gatagete ng'a ekero akoire chinguru echi chitumie boronge tagotumia ase ogosaria tumia ase okwagacha tumia obogambi bwao tagotiga abanto bensemo bache kogamba on your behalf bache gokoinfluence okore egento ekebe bono omogambi oyo gaete chinguru obogambi abwate lakini agategerera amang'ana omosubati mono tachieti gotumia chisemi na obong'aini chiri Nyasaye amoete naende buna amochorete koba omogambi abanto nabange bono iga basiririe oborai basiririe ebinto gete mbiro Nyasaye akoete mambia bono kwabisiririe ase eng'encho tairete ribaga riao riogotenena na gotenera ekene abanto bande babeire bachire bakwaneirwe enchera gete ase eng'encho abwate ekiara gia osainirie amasakara abanto bachandikire bande baurirwe amaremo abande chisegi gochire bono ntete omanye iga buna koreng'ana kwarete esegi ase efamilia kwarete esegi ase efamiri gete abanto bakominyokania ase eng'encho ya amaremo egekogera aye naye omosabeya gwachiete okabeka ekegingi enchera kwabegete naye omowakiri gwachiete okarika amasakara enchera kwarigete naye ore omonto gaika omokong'u oria obwate ebinto bire iga
asinarega nayo mugambi chief assistant chief nayo abantu mbaro manyetekero bakwandi bagusiku nande barure testimony abandi mbaro ke bakubakirori boborimo kwagerire nga abantu mbarega bakorera singencho yoko bakwa kirori kwarwete testimonies kwarwete chuborimo ukagenda ugaterana koti ugateba nganjiro naringi nabarochi naba esigina chine yane nanditiri yawo abantu bawurirwa marimo abantu bakorirwe ibintu bibe abandi kibese kiasirire ngo tebiga mayete omungwano yo Ahabu na Jezebel na barochi ngibinte no bira soko okunyara weitu lakini bachita matuka mange bagakuwa amakweli amabe atabwenerete nanda gantu karenga gasinini bantu mbalege baroshiri kibese kinge sana kurwasi biashara byabo n'ebintu bindi bingi bantu baroshiri kibese kabisa ebone biashara kabisa nandi biashara byabo bire buya lakini kibese njirega kwa burukani kibese cyao akagondo nkaraka na botiaka kagondo nkarayo mugambi gakora mugambi ya bugare ngo umuntu bwate nababwate nibo amahari nababwate nabara kugenda gura mari manene lakini akalema gasinini gakareta makweli ya se familia ya nabantu ba ingi uko nimambi yabona ebintu mbirega yo kwaburukanirie kwa obokora mburega kwajagire kuburukania se biashara byabo obokora ubungu goitabure ngukure gakogara igo gukwa na makweli yawo gakoba mabi abantu ngwa kubara masasi abantu ngubuturu bare n'emioro abantu ngwitana bare ibintu bigoja asiginya sawo ogutigire ekora kwangire kuigwa ekero gotebwe ibintu ngakiba mintu ayo muwakiri gambi bine byawo burungi kibese chi client moe takuri kibese chi abandi tagutumia chinguru ngasinge ncho bonye te akadi jikake yonde tamanyeti bono wonchuira masakara wonchuira watwisire ibintu mwabwatirandega iga mokura abantu kibese yabo ngwakura masasi ngubuturu mutwe magweli ngocha magweli gare gisiri mu ega kogara asingenchi yake asingencho ajibye ko monyene igo kwabero mu igoro mu bisa aibye ko monyene abantu mbaro bono igo maete na tagutarase bantu asingenja maitali nte bantu kibese abantu bakoreraga abantu bari kibese muntu agite nganta nta kibese tokore biashara kwana ne kibese muntu okwana kibese muntu usire kibese chiao umuntu onde oimuka oimuka ogotebinga ngakinchuo kwirase gete nkworo kinjirige ibintu byokora yanda kibese gete umuntu kwaru kibese mono muntu nore ga mambia bono ukirete burirabu oigotete kabisuri te chingoko oresanete ne kibese cia abana bande bakari barire njara okumeti kabiso yani oigotete burire amteli oigotete bono mambia okumeti ngai round ina aragire tata osikirite kibese cia bande osikirite ibintu bya bande osikirite toditi cia bande okumetie ngotebiga ekero omungwano kurukwa Ahabu na Jezebel bago conspire kuiruburi mubwa omungwano yokurukwa nganere Naboth nabo barochinga igente ketwa succeed nande bagikaransa bagatenga bona ragera ate akona gusumbuka ewe ndageruri nkyo gutsumbukira ragera una Drogba gocho teba ngaragira Drogba good morning yes so emambie ajinga kinjiro chigo ikekero muntu gwika watanga enaikirite didi enaikirite ningiya sana ana abantu bari nabaikiriye lakini babona makuri wari kaniti yago chabu imechando rate go chabu amaruiro rate go chabu ebinto rate go chabu ne bibe tosomo mugano bwangu egarato kore Naboth omo Yesireli nabwata umugondo gw'imisabibu awo Yesireli angene nyomba ya Ahabu umuruoti kwa Samaria Ahabu agatebe Naboth ngomugondo oyo gw'imisabibu elinde nsimeke chinyeni ekiagara ni igore ange na mwane koba ange na muawo gose koba ange na asi chinguru gose no kunyara igotera ko writing abono ikaransira abantu utwara chinguru wasotware kirogo terako right ujake ko chinchi file chi abantu kobera and registrar kobo umuwakiri koba omonga kyabanda yani koba bisigete gotera ko achinga kinga nebiro ujake ikaransira abantu njiri wikaransira no nege kuba bono yojiro terenga umugondo yogorange na buone na nzibege chinyeni ekiaga ni gorange na mwane na inchi ni nkoya omugondo onde omuya mono ibaga lyaye gose onye gokorora ngambuya
ninkoe chibesa mata bantu mbaro bakungaina abantu ngomugondo uri asinge njoranga nabone ngende nchinje amasakara sinje nabwate chinguru chugo chinchura muntu ambo ubuli mugambi onera agateba ngomugondo uyo nabona ari uja ku expand ye compound yane mugambi umugima gaki nkwari kungato kunganya ndo chikuria sangao erasima osugumo umuntu mbakinsi kore Naboth akamutebi tiga omonene antange amangana yo timbaisa gokoa umwando one na etu ni chisokoro chiane yasantange timbaza kwaenana uyo Naboth imagine umugambi urundangiri bono numwibera ni bono mambi andangeri andenga kagondo ngarari ntagete kagondo kali njuma ete urundangeria keke mwanya bantu goteba ngaine president yoteba kwansi president always president mugambi njwae ndio tatu kuchaka kugita lakini Naboth ga erta atakakana kamotebi ngapana omwando to bwechisokoro tona gokorugo tinkwana na mugondo uyu agako no mwando oyu no mugondo bu mwando abo akagenda inkabuya enkoro y'ubururu naende akagechiwo muno ekiagera Naboth omuyesraeli oria akanire nga tamwa umwando oye ayetu ne chisokoro chiaya abo akarara burire bwaye agaonchora obusi bwaye gochia asinya si akabatali tari gendo mungwana bono gachi mugambi ogachiwe asingencho orinjwe umugondo ogachi wosere nyomba tachiti kuragera yes kone yesebe mukaya ga chasale akamuburi na asikia nkoro yao eri no muichano wika nonya nindagera utarikoria character y'umuntu kabere nirega character y'umungwana yokoro kwa Ahabu yego je buno muntu uri weak is a weak person yentonkerie kebe bunekero umuntu bwate chinguru na andore weak obwato bugambi obwate chinguru chikaramu go sign abo go sign ya masakara ande kore weak ochodiro rumugambi osobwate oiliba kagete yogotinira abantu nande kore weak bono musacho uyu ekero muntu gwakani wigento nkioko gecheriwa ngete accepting akiba mitu igina kaniu nkyuja kero tumia chinjira chinde gosu nkioko gecheriwa bona Ahabu gagechiri omuntu egentakani gune kiabande nkyo yani nkioko gecheriwa nebintu byabande bintu bitaba byawo omugondo yotabo bamintu chibese chitabe chiao nkyoko gecheriwa umuntu gokani dinga iga echiyaya nkyoko gecheriwa bono ga omungwana uyu igakorekana buno mugambi ore obwate chinguru nandi karu muliri ka ore omuntu ainga kibonda mu describe he was a weak leader, a wicked leader. Ekoro muntu ikubomoro ekero ro mugambi ngite kuikontine boko ngoka ki oyo bantu kanire sawa, it's okay, you move on. Onye muntu gusabira chikura cyangire gocha ngite sukaye yanda kujibuza ngyo cyakire witira abantu ibuko ga gochaga go discipline y'abantu abantu ngakabesika nababikire nyone sako wacha kwabahura ngyo ko gecheliwa otagotigeka kiao neike nyasaye nagusisini bona what kind of a leader are you? Abantu mbaro babwate bali weak leaders. Bona musacho yogechiwe ako gecheliwa bintu byabandi bintu mbiri bya unkyo ko gecheliwa oko gechiwa bese taba ya unkyo ko gecheliwa mungu yakamotebi ngaki ere akaire bolo chiringa ngaki mugambi ogechiriga mato mungina abangina bago na bakurigiri bamanyanga kimugaka ga rero tali is not himself bako muguri muwaka ngaki muwaka ngikiaba ngamutebi nga ere akaire ni mukaye ekiagera na kuana na Naboth omuyeseri ngamotebi anga ange omugondo ye wimesabibu na inche moya omugondo ndi wimesabibu libaga liyo yoye wose onye uwanja imoya chibesa kurende akanga tanja konga omugondo ye wimesabibu tegerega ebintu binde mbiroro utabwene tikusanga n'abantu bandi kwanza especially ekeruma etinga omungino nare wicked mate bintu mbiro okumanya nabo kumanya abantu mugambyo dare go damanye tinga nero mungino ebintu mbiro atabwene tikomotebi gekogera gakomotebia nera baratumie chinjira chia koromo chikuchumwiro iga asali bintu bona ro disclose na ndenga materinga yonge chiri asingenji ya so and so akini basacha butambe kera bage chiri ngoja bare bakwanira bangi bangina mama tinga kibako nyoro bisikuru asaba sacha
ona basaje na inwe kero kababa ntabuge abangina abasubati naba yabali lakini yabasubati yabo mayete nabo bali saitani atumiete ya deni nabo baachite bakakwanirwa bakatabi ngomanyete itunderi igo nyasaya manyete nga mwisi kuliri umuratwero bungaini bunere abasubati nabo bali andi nanda akagenda bakazada makamatabi ngaye ali tunderi ya torenkie ko so omusache kerole nyomba karamanyanga ki omongino chinguru chianga ichigetangana what she's capable of doing. Abangi number of they are very smart. Abangi number bweta basaja asichisemi. Yes, atambe. Omusuba abasubati babweta basaji chisemi asatambe. Igobona abasaje kero muri nyomba warabone aki egende ko mungina ndebinga kibono kiriga. Kwara atakuna lingana nyuma. Naende naba yabali. Nabago konyo gendere. Lakini naende utarendeti. Nabago kuyiri. Anye ko konyoro mungino mube. Musubati yo kujoko madebinga umugambi asa yomukungoria iwa Yezebeli mukaya akamotebi ine nayo kugambira abaisiraeli gostaliaye iwe mukungo yakogoria are you the lead maki yesungu makiga kare gukwana isano na ibere gotebaiga Jezebel his wife said, is this how you can act as the king over Israel? Yate bole diriko ngana bogo chiko gamba iga asaba Israel abogo aktiga get up and eat imo karagera ekinenge ntege sinini tiga nkoro yawo ebero musasoko ninko nyorere omugondo bwemisabibu onaboti umuyasieli musubati oyo igabati omugambi ngaye no mugambi ore gintu kende nkeyo kirago sinyekoro omugambi Yone lichike litokoro isina butoko libuna na butoko likaransira kuna bantu bande babwato bwenenu ama etenga lichike lino liroro nande kare muntu ari musigari buliza police officer nero ko gasi musigari no kwikira lichiko lakini yoko nyo musigari yo nero nando kubuna oro muntu bwe serikali ubwente kulinda abantu ahende aya ibyo ko monyene nayo kundiria abantu mbalenga bacandikira samaboko y'abantu b'ikirikali abanene b'ikirikali abantu bali bakora jobs cy'ikirikali abantu mbalenga bacandikira abantu mbalenga bacandikira samaboko y'abo wakili basometa amachiko ebina byagambirwe ebina bikugambuka kabisa kinage kugambuka aba wakili nabo bali bawunchura n'ebintu babyunchura nababi twist ku kimuino omuntu orubo le mugwaye raisiwa abantu barenga bagwate chinguru echo bonoga umusubati yakamatainga no mugambi ke omusacha boka nkyo biefu njirenga buneye aye no musacha njero mukungu nga egedege ntege sinini paka bona nambo tyo kuminga ke mukungu yone nabakaro mungainiga kamatainga saga bono aye execute abantu mbaro baena ne chinguru ebintu kete byakoruga ayori karansite abantu bane barabakaro utumira tati yawo kosaje ibintu konyoro rumujanga one nduma dojinse what happened muswati una akalika marube otagarega asa yumukungoria akalika marube akabeka elieta lya na ekimanyiro kiaye asa marube ayudigeria akabeka elieta lya Ahab nekimanyiro kiaye bantu mbaro babwate signature yawo kwa baire stamp yawo singe njure mata bantu mbaro bamuntu kabekire signature yaye ga kibesi cya to cya sokere na era accounting officer abikire signature kibesi ya sokere bono abantu mbara bagutumia stamp yemirimo yobisi basokere kibesi cya baburaka bachinji kitaito deed bakore ebintu abantu umuntu nara ontegerete erina manyete byamo nasa chita ka influence kibesi ibintu abantu bakawuru ibintu byabo nande no arakirete tabwati me yanda kumeti muntu nara orogo kungaina abantu bago kungaina kabisa ko tebinge gente kenje nako tebiriga nako ile report y'umusaveya oburi mubo buri igana uwonjura uko twist ku kimuino handi baroroga kabisa barigete kabisa uwonjura kubeka ucia umuntu kwana kwa kibesi cyawo kwa uruburi mubwawo kwagenda kwa uru ibintu bya umuntu ndi pasa paka kwagenda kabisa mwagenda mwikaransa mwateba ngaiga rikanyo ene kwirende agreement sell agreement cyobulimo
chia sell agreement chuburi mo pipa kama tenga ke banda wa mitu gake evidence ko ki muntu yo ege signature igere vote ege this is a forged signature idea yene yenjiri ko ganda amara kini obuli mo umuntu uri rure chibese chumuntu chiachira umuntu itiruga asinge nchiya bona yakoma na ukanga no chikomeje myake menge no ebibiro yango mukungu lia kanda kalika mangana iyo kalika gakora akamana kugenda ogotebanga bono omukungu lia akalika ase amarube alia okwingata gukurua na na mubeke napoti asa maiso abantu asokumwa amasikani na ere mubeke abantu babere abatagwenereti bamosoera obolimo batebenga uragereiri Nyasaye na umuruti iri mumusiye kisiko mumwake amagena wikakwi obolimo omusubati ochiri neringana lyo obolimo inga kararange napoti mumwa amasikani litangani maiga yaye moreta abantu bali batagwenereti bakuwana amangana batenga napoti oramire Nyasaye na oramire umugambi na chinga gichiria ekebekia blasphemy iyo kiarengo gwakwa magina muntu tarenge koba moyo kali guitwa bona akanyora musubati yakarengale gatabanjira kinda ito muntu yugwango kira kinda murushi orregera obuli mu butugwire buri mambia mona abantu bande babangete babigete injere yo guita abantu babangete injere yo kulia abantu kibese babangete kulia madeni y'abantu kibe mwete muntu naroho gatenga rebo kure nabwo ate deni ya ate ndashikira tete ngotebiga omongwana okorokwa nga Ahab na mukaye akato kusome Biblia cyo moyali bandamba chiti atambete all of them they died ba kweta makwiri mabisana nkiye ko gara kwera entera makwiri buo mapema neni bo yawo kero enibe yo kwaro jiri ngakungu watigera data ngwatigire nibe yawo musubati ngwatigire nibe yawo muntu osome tayo muntu osome tichise myubwate ngwatigire eni amakwiri ya gocha ya amakwiri ya gocha umuntu koro moke oro muntu mokike miaka bona ngai watiga abana ba mbarazo maskuru bakuri abintu obugambi obo Nyasaye akoire nkyo tagambira abantu ngakintambe kwana chimyaka yobugambi bwao asokuniria abantu agorro mugane mambia bona musubati yokurunga Jezebeli gukwa makwiri mabi Naboth gukwa makwiri Ahab gukwa makwiri mabi asinge nchi yake bayimugetie batatumie tubugambi bwabo burungi bagatumia sokuniria abantu naye mbwe manyite ebintu mbirenga by'abantu kwakiri na birobyo abande mbaro bono mambiga babwate kibeze cy'abantu bawundire tikabise muntu abatebanga beze tindikoirania tinkoirana birande ko bwate kibeze hande mbaro babegete bone gasi yabuno go strategies nga kibacho kura abantu kibeze my friend you are going to die ngokurega ko gara makuri yaro amaguri aya Nyasaye tana ko imate kisumba Nyasaye gara kiokere instant na ndiko kere Nyasaye gako kaniki kisumbukia kiri kyo kusimeka na kyo kogeza buna kwaletira makuri buna kwaletira wata ngana zichi familia buna kwata ne amate ne amate yende na aya boigo ongwata ne kere na atari wata ngana woka bona makuri ngochale makuri gago chaka kabisa igubwera gereti pi ngakikwera gererie nabukwale ngogambe myaka 5 ko leta mbyao nabukwale ngogambe kabisa yabishiye etwara masikari lakini bono ga abantu balenga ukubagwa ko masasi kusayigo umuntu agocho wakuliza kusayigo umuntu abutubigo kene ngiyo kebiro kuri nyumba kene ngiyo kirire asinge encho umuntu kwajito kebiro umuntu ndene aro chiroge chiwo chakire kurwana nere sikimwenya abantu umuntu wakuliza busayigo tu asinge njaki umuntu abwate kibese cyane bwangire kongera neti and is rude umuntu yotata yani egentege sinini tata kibese kigaki kibese ngokoroisia for instance asibia sadebiao asigazi yao kibese ngokoroisia ne kibese cyubwate cyabandi ne kibese cinke nkyutajira nelia ebinte byubwate byabandi bi omongino yokundi lyobolemo amalemale ga isinya amalemale kachiado amalemale wapi amalemale kirasi nkyutajira ga busi otigo mongino yokona kolyo obolemo muboraka ogandoliya amalemale isiko bono mungwano yokoro kwa Ahabu areko soka genda ali gyo mundu bugosimeka chinyeni tare ko genda ali gyo mundu ngao nkibona nkiakwadereria makweli go chabuwe nkiakwadereria makweli
abana baye bono gababeire bonse abana banye bari ngoro abere chindakana umuntu urengo monene bono makwa yani wesiririe nakorire ekana nakorire njirenga bune igo ng'ebirengere biauna koreng'ana koigura omogano oyo nande omosubati onjo ndigete amang'ana atima tingi ari kondikera I don't know lakini rende message yachire asori chingaki na ebiro chigwenerete Rebeka Thomas yaoteba ng'a Naboth gaki abuitire Naboth busa pi ng'ebirengeri biao